açıklığa çıkarsam sen bittin koçum. Ahmet Serkan Muru'yu da kaptırmazdı Zekim. Böyle bir riski göze alamayız. Aynı anda hem Muro'yu hem Ahmet Serkan'ı yola çıkardığımda en azından risklerini ikiye bölüyorum. Şimdi ikisi de ayrı ayrı İskender'in tehdidi altında. Sen böyle bir şey yaparsan ben burada çatışmaya gidecek adam bulamam. Abi ben Sultan'ı hem seviyorum hem onunla evlenmeyi düşünüyorum. Gel lan buraya. Memati! Abdüley! Abi Ahmet Serkan diye birinin arabasına kamyon çarpmış. Yolun sonuna geldim Muro. Ben öyle düşünmüyorum. Senin ne düşündüğün umurumda değil. Bir kere de bizim şu düşüncemize önem verseniz.